all. Be an arch dovla dina. Be an arch dovla dina, ma'am. Blurring Greg Gwilin. Go on. Bon trilas. Le quaig a blian an oas ta anam gwae lein a meil an phobail. Haring siad ar dar hulhain leis an raim se lahan togri agus geam an a rachdal siad. Fion triacht agus sauliacht a rain a hogarhu an nanam a chur leis gananiacht, le tonskil gwaeltochta, leis na halli bingo agus ilomad fachta selle. Rinna gwae lein in eishtiacht a seil na gwaeltochta agus a tanga hain. Rinna dar nasc leis na skolin o haif skolorachti, disboirachti agus sloga ye. Agus an rodachar tús leis, agus hog an tanam dan agriot, ná na linkte, bunhe na pool sa vratan. Taithna anis a gwaelin a ngach cúnia dan tír. Stoi lumsa go marial urina a hórla sin. Midna a dhul tímpel o duras ga duras ag díl na linkte. Sir, níl an tú ag skilling. Gaelin on Go Hadrov, Grupa Gaelgas na Kalashti Triu Lavail. Kolach down hain at on Gaelin. Find she don't as orde hon start, ach tagan an chudis modan vwinu on a good fact as hain. Lion she shin lesh na haimana a chardon la mordan agas a chud kolake ha rumpu on tus. Rodegan practiculi yen of tri arga da halahar, chun shkeman a kultur agas tangan a chur bun. Kelden een bons moeite daar lomsevit heeft hier de geiling na. Arige de jenuf er wahilas en geilge. Agus fien smoenuf sin is stolum aan nua. Ik gorsi geilge egen armschen. Eg crinu de chudjan chok hadruf kweke blina hen in blina. Esha hanig don lamorant arai leshen mulle go grohofi linte agus go maliofi arigage agus go gaffi ant harigage sin schemene geiltuchte agus schemene don geilge. Hokkri sé a gweil lin anim nu hwnnw a vashta eran agrus agus tagan sé as seo margur van linte a vi an tarigad le baliw ag an amsyn vi antoir na pools a vi bunni na cliffi sacr agus mar sin de sevratan agus hokkri an grúpa seo sa chog adrof arigad a chrinu a vi ag bunni na cliffi gweilacha. Yo gach bal a hiel skilin sa chachtan ag an am yo chod cod vlo kere everon agus brahad sin sin ar scórannaí na bhhairne go dé mar a chuú é. Stáilm gur dúis omland a chuid chéad a bhí agan an tam sin ní bhéh sin agan ar a haisiimeideach. Bhí mu teran ar fé bhhaid a dúis chuid chéad pont do bhhar an géimi an Naturalis Act ag an-am. Tríd an tír ar fad an sin, bhí daoine ag gáil ó gharas go doras agus ag bailiú mar a thuchtaí ag an-am scilling na Gaeilge. Agus tríd an chóras sin, d'éirí le Gaeilge cuid mhór ar a gcuid de bailiú, d'éirí linn freisin Dolisteach i meast an phobal. Im lá clia a bhí an ceannáir sa gónaí, gaileana lár an éinig, ach súl acu ar an imil lena go daimana a bhaint amach. Bhí dar anna chinta ón géad lá ceir a bhíd na haimana sin. Go bonúsach an teangaí ghéric a neartú a nahan áit ar fud na tíre, saíl níos fear chur ar fáil, agus béim áirit ar neartú na gaeltachta. Bhí ba cheist mhór ceist na gaeltachta ans na caigeadí. Chread gaeil linn go mórá áirithuairt na gaeltacht agus an tlí a bar mheasúid ná fostaíocht a cruthú. Thugad ar báid do íoscairí chárna, báid a ceannaíú san airthar agus a tugadh siar a bhaile tríd an gnáil agus an tionin. Thugad ar tacaíocht go hondúil do na tionscail fadmhonaithe dúchasacha agus dhéanaid ar iarracht crot nua a chur orthu. An dara aim a chur siad rompa ná go mbeadh deis ag daltaí ón chuid eile an tír, cuairt a thuairt ar an ngaeltacht, agus an scoláirt ghaí agus an scoláirt tríhí a tháinig isteach thart ar nám chéanna. Thug sé sin deis don na mílte páistí ar fud na héireann freastal ar scoilinna sa ghaeltacht agus fanacht le teilí ins na ghaeltachtaí, agus ba réabhlóideach ar fad an rud é sin ag an am, mar ní raibh gael scoilinna ar an saol ag an am, agus bíonn an deis ag mór an mór páistí idir chus áil trí ghaeilge. Bhí fáinne ar ghaeilín a thuairt le fios don bobl gurbh rud ná dúirthe í an ghaeilge, gurbh rud nú aimseach í, fichú íseach í, agus chun é sin amháin amach de cheanglaíodar an teanga leis
an scannaíocht leis na picúna le céir níní agus na man comáide ar fád radio agus mar sin. Ará prestíj a buint leo agus tá mé cepa go réidir le go hintach ar am son. Iad gaile lena d'agraic slóga, féile mhór chultúrtha na hóige. Deirtu lom go bhí slóga cheana sna éiltas má san áir don ága. Táim dar éir go maffin go mártas ach tá sula go bhíh anna crachamh agam chomá. Búla le daoine eile las mé an scoil má thugann tú. Siad an búil rud éigin ar leith bhain le leis an spread a bhíon sa cheol. Agus tá an bhaint ag an spread a bhíon sa cheol leis an spread atá sa teanga agus atá sa tír. Agus siad an go raithnig gaile lena sin go mór. Idir Rory Gallagher agus Dolores O'Riordan, Martin Hayes agus na Hot House Flowers is omid duine chuige ar an stáitiú don chiadúir ag slóga. Agus ar nóigh thug sé seans do scoláirí, éalú ón go ná obair agus crack a bhaint as an bhéile. Gosúchan rud an bunrod ná go raibh ríogairí féile a chruthúas agus ní comórtas amháin nach mbeadh an bhrú sin ar gaoine go raibh ar dul ann chun bán nó chun trófí áil ach go raibh ar dul ann chun sprí a bheith acu agus an sprí sin a bheith acu trí ghaoilge agus go dtuigeadís go bhfeadadís rudaí a díordóibh a haanló a dhéanamh trí ghaoilge d'fhéadadís dul suas ar stáitte agus óráin de chuid YouTube a chasa ar stáitte agus jeans brocair agus éadaí salach agus mar sin de a bheith orthu agus go bhfeadadís na rudaí sin a dhéanamh go nádúra. Ach, bhain an tain rud, an tain cinál bun riail a bhíle slógan agur áir é dhéanamh trí ghaoilge. Is ag slóga in san Auckland an Pavilion in ún Laoghaire, stocha thart ar níd ag 68 nó mar sin, ag tain gur mé ghaflí an deag nó trí bíon a deag dís, is bin éin chéadúr a chunig mé rock grúpa, mar bhí comórtas rock grúpa ag slóga, agus cheap mé gur sé seo just thar cín, réabhlóidach, íntach. Fuin am gra muid na hartar 60 nó 80 níran comórtas rock grúpa an a hile ach bhí comórtas grúpa le féin tionlach anon sa chocré mar na web grúpa le féin tionlach an rock grúpa cilá glúd céna fá gaist chár ire sa hos am a hain agus Liam o Mwain Lee agus Con Weber agus Colm O'Keesog agus Rhaint Lad Zella a bhí ag a lárst oan ag an am hos I mar hirm a grúpa rock le ar grúpa rock le chéile an fun tón agam ar air. Agus dhubh grúmar an comórtas. Agus bin éin chéad, bhí mar 60, 80, bin éin chéad flas ceart den chináil sin spread a bhí a gain. Agus tá mé ceapa go nach sé go mór a bhaim maring. Bhí cáil ar ghrámaíocht na gaelgim lá clia, dúar chomplacht ghaelin sa déimar. Bhalag aistóri ó gacchearan den tír le chéile an só i bhaithe Stephena. Kids a dóiag, Stephen's Green, san aglis unitéireach. Fi sé san Íslan, san aglis sin. Fi an sépeil hústaira, fi muintin a drámiacht a gaige hístaira. Agus tevastáte mos a close, da fi clown blá clíach, Pierce agus Maisie, agus húrach siad san ere, den aglis, den áitir fad. So fi an chuiflind idir na trí drámana sin ar uirif, an roxions go dio. A bhí sé íntach ar fad, mar bhí idir daoine an profesiúnta agus daoine nua a tosú an, ach bhí an tatmosfér an a chárdiúil agus chulagana a cuidiúil in a chéile agus bhí an áit hain. Well, ní raibh sé róga lánta mar áit. Ach, de chuir mar suas le sin fi mar goléir chó tócha leis an sort dríoach a bhí ag pronsis mac dearmada nár chuir sé sin isteachan agus cuairs bhí mar goléir anóg ag an óir freisin. Bhí Martin O'Dearáin, Neil Tobin, Brendan Behan agus Scott Amor Ella Porter
idir scríamh, léirú agus aisteoireacht den chaid an a saorda. Bhí na drámaí, chuid na drámaí an sin iontach an chúis na íosa a scéalam. Agus sin bhí drámaí le mar éidir nígráda agus Sean O'Toole agus Seamus Parker din den mhór aisteoireán agus Anion Ní Bhuirí agus peisceal bhí an Times agin. Bhí sé iontach ar fad, yeah. Ní léinn eile a tuairt fin le a tuair seo, agus is tionscail anna simú le. Tá mór an brú a gceist an scannán a thafada, a chur an agar agus a frontás a bhratan sula dain sé isteach sa fictúrlan in Éireann. Ach, is fiú é. Ag an am sin insla cuigidí, bhí an tuair ar na pictúrlinna mar chahavemsir ag daoine, agus is i méirle a bhain a bhí na scannáin ar fad mar a bheitha súil. Agus hocrí gaolín gur raibh sé seo a déanamh dochar mas maiile don gaeilge go raibh siad á gréile sna pectúrlinna sna gaeltachtaí agus imailte agus carracha na héireann. Agus bhearta siad san dá méach an gaeilge le maireachtáil go gaithaigh sí a bheith inán feimú ins na bealaí chéanna is a bhí an béirle agus dhíirí siad isteach ar na pectúrlinna. Bhí suas le 3-4 milliún daoine ag freastal ar pectúrlinna ag an am sin. Agus thug siad fa deara mar hampla. Go raibh Pathé agus Universal nuacht a go isteach ins na scannáin agus dúirt siad cad mé heil ar nuacht a bheith an na scaoilge agus is mar sin a thosaigh Áfach Éireann. Áfach Éireann ar na léirú ag Gaeilín. Cilchuine agus Blaic Lia ag a tús an slitar ag Cilchuine, Mícheál Ó Bróthaithe bula amach ag híoslaip. Ag berg míle a bhící im le clia sul má dogadar bhí plaidir léthe gifigí agus saidúrí in trocha cúdiú cahláin. Ba rud nuans na sé condé fihidé nuair is spáin Winter Goulding delimirí bhaile bhúrne gur féidir leasa a scapa as etalón. Bhí orta éocht a dhéanamh chuile seachtain, mar bhí orta an scannán a chur ag an saothairlann i sasana rud a bhí an grinn grafadóireacht déanta, é áilte ráis agur thóireacht a dhéanamh é chur a ráis chun go bhféadfadh siad na cóipeanna a dhéanamh i sasana, na cóipeanna a áilte ráis. É sin ar fad a dhéanamh leistí de theachtain a bháin, agus ní ráhadar gur déanach ins na pictúrana ach uair a bháin nuair a bhí ceo in ar Fort London. Ní thug an lucht na glúisrathair aon ordir na séasúir tá siad beagbeán ar aimsir dá dhéana. Lá spórta seo acha ach tá cuspóir is airdiná sin na gceist airige do bhailiú an gléasaní radio a cheannach an na dáil. Cé cheapach go bhfuil an slua seo a bris an dlí. Go minic bíon gealtaí troma ar na cluiffí seo cúpla céad punt féidir. Mícheál Ó Thairreachtáin agus Tomás Ó Madaín a bhí ag gimirt an bailta seo. Os rud é nach rud daoine ná na nuachta eiscint ar an teleís. Bhí siad ná nuacht éigena eiscint má bhí BBC nó UTV a cocht. Ní raibh siad ná nuacht na héireann eicáil ar an teleís. Agus bhí anathácht leis na cinn sin a denach ó 26 a roigadí 63. Chuine na sláinte sráidí chanel íochan bhliana nuair a sílí ó teleís éireann. Tréigú sin anad ceiliúr na bliana nua seo, an bhliain seo go háid, mar ba lár an aoine bhí an pocán dá rec. Ba le mise éire agus saoirse, chásgan an starú le rinne George Morrison a thuiscailín buaic fuinte na scannáníochta. Tharing an tábhar cartlanna, an ceola chum Seán Ó Riada, agus an script muirge na slúite chuig an Victorlan. Mise éire an saoirse are two opposite sides of the same coin. One has great expectation and hope. The other has the awfulness of what really happened. We started off with hope and we ended up in the worst of all social disasters of civil war. An Chontéis Markovitch agus Mícheál Ó Meáin gofa ag na saidúrí. Seo má sé deireann na hÉireann amach.
forse in Ravloja, Idir Henry, agus Kno Ogli, or Dortim Ridens. Huise a John Gamor, Fubble Naharan, Vise Erta Sponge, Snapictulin, Fad Drastel, Nemilte, Ergus Naposti Skele, for she'd get all CAD specialty on Era, Frasteler, Erin Law. Agus tense again go foil, go hard a treat on Kyol, that's a special go chassin on Kyol, going if you are in Leshvain. A dropping ball, Ringetti stick to it, he flicks it and it's a goal, a great goal! Bia Louis Marcus, a land less say her goilin or have Nusconande. Garskanon and knows Christy Ring, agus Copalology. So it's gone on granular at town, but they can talk. The Gony there, Brendan O'Heher, a Goberlon, a scribe, a script to me. Rodianna Shikihin took August Sakhas son, a gas capillary, Vinil Toby known more Crochter, August Idran Versakos son, the Kushit a laundrying your father Shinskanan. Fairchininish, piles no paste, Jedeche. Margaret Gideon, skin and jelly. 50 notes, would you not be wasting me time? Sure, I could buy 2 like him for that money. No, that's my last word. Ah, come on now, we'll split the difference. Tá ábhar ghaolín fantas a chartlan náisiúnta scanan, cnuasach luachfar don starí, don tocholí agus don locht féachana. Tá bhfuil ag an nua ag eist an seo, ár an nua ag ar ceáil tar a siúnta. Sáig lipéad a thug an ár ar a chuid ceáil agus dhíl an éid an phobá, agus féachna ceáil tar a ítá tafad le ghaolín. O hef an chioel de, da be gwelin an chéad cólacht éirinach le gul emon tafada agus tárige an chioel dúchas agus ta se sin aulig ira gudien la tan yuv hén. Nier oen yale kur spesha agus hokri gwelin na haurana a bar as na gweltach di a chur an tafad agus gumech siad ar fáil a rís do fobl na gwelge. I dusach bár hosi gwelin yn chormach 78, 68 Casa per Nomad, that is Nishan Kernishan, Agus Vich Aurani Erhevoan, Agus Kyoltor Eredivella. Agus Ben Hedo Reeve Dering Gorhula Galor Dini Tavamudan Gueltocht, on Shannos Igart, Agus Bid Town and Aurani Hevian, as Vishidintoch. It's Doyum Grushe Harvet Tochtoch. Fi sé tochtoch an ceol tradisiúnta a chuhnú ar an gédal si, agus is dóm gombeach ceol anhachtach caiilte going a chuháin gur chuch é ar chearlíní an tam sin. Tá bainte gaiilléon na gcónaí le cuasaí ceil, achas mó an dú a chaan siad anis le dáileáin, seachas an tafad úr ceanródoch a hil caiildóibh. Agus an rud bhó a haan le daoine. Mariola Gurlina, Nachro, she the Brano Wagoni, Erna Groupi Mora, Augustna Groupi, Augustna Kyoltori, a Yenak Arigadorf. Akvi, she'd Nana Hishkent, Gravdini, Gravu, Hafadu, August Nach Ninadish, Arigad Rivas. Ernoi, August Quaga Blian Karhadiavaku, is only then a hill couple skilling on Ober Yenadar, Legoilin. Nihuan, Gurkurkan, Team Seocht, their foil, August Gurkavni, Kyol, a Kurok Fustiocht, Trihailge, their foil, the Anachadini. Ladini the copper are Hiernini, Ladini the copper are Scanan, Ladini the copper Sademer. Nilis the gum at Mangs and Auerclum, Mrach, and Damer, Agus, Prunches MacDiarmid, Achem, hug my coolish lesson, post Lawn Eimstruck in Snashaska deals, who emilish and Auerclum, Lawn Eimstruck in the Eegshin. The Haha are raw, Vrin Trave Shishin, the Craig of the Agus Nashaska the Nalu shot of the Gorda Beard Goylin, Tunskul Skanon, Nehiran, Shishin Tunskul Skanon, Eirenach, on Scata Agoing, Visim Agoing, Saskanon, Yacht Femor Inan, Stuart Horduch the end of Lady Horduch the end of Green Graffit Oiluch, Fuim Hwillahort, Echlachta, Air Skanon Goylin, Knilin Hesht, Ach Gor Lagshield, and Bonclocker Stoker, the Tunskul.
Tá difríocht mhórs na tugraí a lean gaiilín in is, an caafé seo Roy Dawson mar hapla. Níl an réim sé imimeachtaí chun lehanana sa bhíoch, a caafar ahrú le freigart don nua héal. Tá technolaíocht a mí chofáda sin ará bhil daine an taifadaíanana go bailile agus nachfuil gá le stúdios agus le budgets mór le agus cearnaí ionta chéanana. A gin am chéanana tá you know, kaffir dáile dhéanamh agus kaffir peiblíocht dhéanamh ar na cearnaíní sin agus le aglíochas a le gaiilín ghfuil tradisiún chó saibhir agus chomór sin agus cúla chó haontach sin le ann. Sinim go dtugann sé sáis neartar le nó meachanar le leis an gceoltaí go machhaid sa tá súil an go leanana sé ráith. Cúrú deire le slóga é briste suas i go mórtais bheaga inis, seachas aon mhóróchaid a bháin. Cuimhnigh inis gur thála sé seo níd ag nógus ní tá mé ceapa. Agus ag an am sin, bhí mar a lár an tígar celtach, bhí an tígar celtach a lár a réama, agus ní ra bhain aspa airgad sa tír ag an am sin. Agus bhí annachud rodí a cúrú tús le annachud féiltí agus imochtí eile do rinne óga ag an am sin, agus bhí annachud airgad á chaamh ag cólachtí agus mar sin de ar imochtí. Don oige. Agus fechtar don béidir nach ra an fuinneamh nó an miúna stíga an gailín chun é sin a chur a raig ag an am. Agus ceapan sé go mór an trúé. An rud a bhí sibh déanamh ná bain tuirgibh a gul amach. Le chéile? Antra am a bhán, le chéile. Tá bainte gailín a gónaí leis na meán, scarana acu a stáisiún rádio, agus cúrsaí ar bun sa chumarsáid do locht na hidirbhliana. Mar uirnta leictar na gádaí amach an Brisbane Rolio a Maria Spasto a bhéan. Tá aithne fuór lehan ar gaiilín agus is dóilim go bhfuilmid ar le ó aon agus eile go bhfuil éirithe lin blian iní blian glún iní chéile an pobl a thuairt lin agus tás agam ó haid a rinneú cúpla bliana hin gur tháinig gaiilín amach ag bar a liste nuair a cúrú ceiste gaoine animnigh agus gaiil ag an gaiilín tháinig chun tosaí. Tá éile bh gánaí ar na cuasaí gaiilge, crot nua níosartha a chan aim chéanna i gcónaí. Tá ar gaiilín inis cine a dhéanamh cén ról go díireach atá fácha dóibh. Agus an maiilíh sin na sabal? An rud a thiigh mé sé gcónaí faoi gaiilín ná go raibh an cineál dearca bhí acha, an cineál bon chloch a bhí acha ná an teanga agus an cultúr a chur a raig le chéile, fite fúte le na chéile, nach bhéidirá an teanga a tharraingt amachas agus nach bhéidirá sé seasamh leis féin agus nach bhéidirá dul ag obair ar an teanga a chur chun cín gan é a nasca le ceol, le drámaíocht, le litríocht agus mar sin de. Agus tá mé ceapa go bhfuil róla dá leithead. Blúrin gaig a gaiilín, peag ar a thocagáin seo. Now I was driving home one night when a car pulled out of a side street right in front of me really quick. The driver didn't even see me. Open your eyes, I shouted at him. Then I saw him speaking Irish. I said, Oscar da Hula. Bheach súlagam go bhéachach daoine orim mar agus atá bisúil agus cruthaíoch agus dearafach gur drámhaid a bhíon de thír a mon tugraí. Ní drám mór cainte muid agus go deibhan. Tháinig mé manna agus mé brandú siar ar na cóidirí Gaeilín gets things done agus bhfuilim go mbeadh sé sin mar cineál mar bhanna againn. Agus beag léirgus hainás ling ar an luan an dara lá déag de bhí anard ag lehuir 36. But next on RT1, Martin's making big plans in EastEnders. Tonight at